ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb settle on តើ settle on មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច settle on គេឲ្យនិយមន័យថា to choose or decide on something មានន័យថាយើងជ្រើសរើសឬក៏យើងសម្រេចចិត្តលើអ្វីមួយ you settle on something មានន័យថា you decide on something មានន័យថាយើងនឹងសម្រេចចិត្តទៅលើអ្វីមួយឧទាហរណ៍ថាគេឲ្យជំរើស2ហើយយើង finally make a decision មានន័យថាអ្នកឯងសម្រេចចិត្តទៅលើអ្វីមួយ She finally settled on the name Lulu for her puppy. She មានន័យថានាង finally មានន័យថាចុងបញ្ចប់ settled on មានន័យថាសម្រេចចិត្ត the name មានន័យថាឈ្មោះ Lulu គឺជាឈ្មោះ for her puppy មានន័យថាសម្រាប់កូនឆ្កែរបស់នាង She finally settled on the name Lulu for her puppy. I haven't settled on a name for my YouTube channel yet. What should I name it? I មានន័យថាខ្ញុំ haven't settled on មានន័យថាមិនទាន់សម្រេចចិត្តលើអ្វីមួយ a name មានន័យថាឈ្មោះ for my YouTube channel មានន័យថាសម្រាប់ប៉ុស YouTube របស់ខ្ញុំ yet នៅឡើយ What should I name it? តើខ្ញុំគួរតែឲ្យឈ្មោះវាអ្វី I haven't settled on a name for my YouTube channel yet. What should I name it? Why did you settle on that name? Why did you មានន័យថាតើហេតុអ្វីបានជាអ្នក settle on សម្រេចចិត្តឬក៏ជ្រើសរើស that name ឈ្មោះមួយនោះ Why did you settle on that name? After weeks of discussion, we finally settled on a light green for our bedroom walls. After weeks of discussion មានន័យថាបន្ទាប់ពីពិភាក្សាគ្នារាប់អាទិត្យ we មានន័យថាពួកយើង finally មានន័យថាចុងបញ្ចប់ settled on មានន័យថាជ្រើសរើសឬក៏សម្រេចចិត្តលើ a light green មានន័យថាពណ៌បៃតងខ្ចី for our bedroom walls. For our bedroom walls មានន័យថាសម្រាប់ជញ្ជាំងបន្ទប់គេងរបស់ពួកយើង After weeks of discussion, we finally settled on a light green for our bedroom walls. Have you settled on a place to eat out yet? Have you settled on មានន័យថាតើអ្នកឯងបានសម្រេចចិត្តហើយឬនៅ a place to eat out yet ទីកន្លែងដែលយើងគួរតែទៅញ៉ាំអាហារក្រៅហើយឬនៅ Have you settled on a place to eat out yet? I settled on that blue dress. I think it looks good on me. I មានន័យថាខ្ញុំ settle on មានន័យថាជ្រើសរើសឬក៏សម្រេចចិត្តលើ that blue dress គឺរ៉ូបពណ៌ខៀវមួយនោះ I think មានន័យថាខ្ញុំគិតថា it looks good on me មានន័យថាពេលខ្ញុំពាក់វាទៅវាស្អាតវាសមនឹងខ្ញុំ I settle on that blue dress. I think it looks good on me. What made you settle on that plan? What made you settle មានន័យថាតើអ្វីដែលធ្វើឲ្យអ្នកសម្រេចចិត្តលើ that plan គម្រោងការមួយនោះ What made you settle on that plan? They haven't settled on a date to get married yet. They មានន័យថាពួកគេឬក៏ពួកគាត់ haven't settled on មានន័យថាមិនទាន់សម្រេចចិត្តឬក៏មិនទាន់ជ្រើសរើស a date មានន័យថា
ថ្ងៃខែ to get married សម្រាប់ទៅរៀបមង្គលការ They haven't settled on a date to get married yet. She finally settled on the name Lulu for her puppy. I haven't settled on a name for my YouTube channel yet. What should I name it? Why did you settle on that name? After weeks of discussion, we finally settled on a light green for our bedroom walls. Have you settled on a place to eat out yet? I settled on that blue dress. I think it looks good on me. What made you settle on that plan? They haven't settled on a date to get married yet. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye